Skibi 10 buki mundial. Nos soño ta for 1990. Sabi nos di 10 buki mundial ku nos skibi den nos bida i nos ta bisa bosnan tambe pa disfrutá e klasifikashon. Nos a skibi di tur team, di tur grupo, di tur pais, 10 aña, 10 Kopa Mundial largu, no tin ningun manera pa Kòrsou disfrutá di no di e klasifikashon ku nos ta bai Kopa Mundial. No pensa si nos ta bai gana Alemania, si nos ta bai gana Ecuador òf nos ta bai gana Costa Marfil. Nos a gana kaba. Nos ta na Kopa Mundial. Kampaña ku nos lo bai presentá den e parti di e programa di e Nashon Blou lo ta Karg'é ku Rèspèt. Dikon ta importante? Pasobra nos a mira tambe ku e hendenan ta bisti e bandera komo paña, pon'é riba mesa òf kolog'é na muraya. Ta hasi hopi kos ku den e ordenansa esaki no ta posibel. Pues e kampaña lo bai splika e nashon kiko ta e reglamentunan rondó di himno. Kada grupo di meta lo bai haña informashon pa asina ei nan sa ku ora e emoshonnan subi ku bo bai hisa bo bandera asina ki kon bo tin ku tene ku bo no tin ku lastrea abou, kon bo tin ku kanta bo himno pa asina ei nos demostrá komo patria ku nos por karga nos bandera digno, nos karga nos himno ku amor. Mi ke papia un tiki di e proyekto tòg ku nos tin tambe ku nos kier a hasi, papiando di inspirashon pa e siguiente generashon ku ta bini. Nos ta papia si hopi den ekipo ku nos tin un obligashon awor aki. Nos ta bai mundial, nos tin un obligashon, nos ta sinti na e siguiente generashon ku ta bini ku aki kuater aña, aki ocho aña, aki 12 aña ora Kòrsou kualifiká pa un mundial atrobe. Nos ke tòg ta esaki ta un richtlijn pa bisa, ey, nos ta kòrda 2026 e promé bia ku nos a bai. Kiko e idea ku nos a bin kuné ta pa 6 pa 12 aña tur e muchanan di skol, nos ke bai sòru pa tur di nan haña un buki di Panini pa nan por kuminsá spar i asina nan por kuminsá wòrdu inspirá dor di e mundial ku nos a bai i haña tòg konosé hungadornan tambe un tiki. Esei nos ke bai hasi un tiki ku Minister di Enseñansa, mi ke bisa esei tambe un miyon di danki p'esei. Nos ke bai saka tambe un mini documentaire ku nos tin pa tòg duna mundu un konosementu di Kòrsou. Di ami ta bisa semper si un hende di Dubai, un hende di Senegal, un hende di kua pais ku ta mira e video aki tòg pa nan haña un kippenvel di Kòrsou i bisa pa awe mi ta un yu Kòrsou òf pa bisa awe mi ta sostené Kòrsou. Djaweps dia 28 di mei próksimo nos ta ban sende nos sentro di siudat ku e energia blou. For di e palmanan na entrada akinan na Otrabanda te na esnan na Waaigat nos lo sende lusnan den kolónan di nos bandera nashonal kual ta blou, hel i blanku. Lo ta bai tin dekorashon i lusnan tambe riba nos Plaza Brion i tambe riba Waaigat. Dus den Breedestraat, Punda i Otrabanda ta bai tin lus i riba nos dos plenchinan prinsipal den sentro di siudat ta bai tin no solamente lus i dekorashon pero tambe ta bai tin vèltnan chikitu di futbòl kaminda nos futuro kisas partisipantenan na weganan mundial lo por praktiká e bunita deporte aki. Nos promé aktividat ku lo ta bai tuma lugá dia 28 di mei próksimo ta e Blue Block Party. E Blue Block Party ta bai tuma lugá djaweps 28 di mei di 6 or di atardi te 9 or di anochi den nos sentro di siudat riba Wilhelminaplein. Anto 7, djadumingu 7 di yüni, nos lo ta na Barber, na Plaza Himno i Bandera, pa nos tin e mesun aktividat ku nos lo bai hasi den Punda pabou tambe. Anto lo bo puntra bo mes kiko ta bai ta e aktividatnan ku nos lo tin na e Blue Block Party. Boso a yega di praktiká futbòl sinta? Awèl, bo mes, bosnan mester pasa pa wak kiko ta nifiká praktiká futbòl sinta. Esei ta un di e weganan ku lo nos lo bai tin. Tambe nos tin tiro riba gol. Ken por tira e bala mas mihó den gol? Tambe lo tin un edishon spesial di Blue Vibes, inkluyendo un parada di bandera impreshonante ku lo pone henter sentro di siudat den ambiente di mundial. Djabièrnè 29 di mei lo ta kompletamente dediká na kultura i dibertishon. E punto maximo lo ta un concierto grandi na Brionplein, cu artista top manera Tania Cross, Jeon, Kev y hopi otro artista, cu ta mustra e calidad internacional cu Corsou tin pa ofrece na mundo. Diasabra, 30 di mei, ta cuminsa deportivo. Den mainta lo tin futbol na Punda, Otrabanda, Pietermaai y Scharloo. Despues, ciudad lo transforma den un gran escenario pa Fashion Day. Paso fashion y creatividad tambe tin un lugar importante den ciudad Willemstad. Mi ta kere e sentimento di wak un wega di futbol cu television preto cu blanco, FDDK tambe trece back, nos tambe ta parti di e proyecto. Cu orguyo mi ta para aki nos ta bay presenta dia 31. Nos ta presenta na SDK e posibilidad pa senior, no, senior nos ta papiando awor aki 50 plus, pa tambe sinti e smaak cu tempo nan tin ora mira Pelé, Beckenbauer, cu Johan Cruyff na television preto cu blanco, pa nos duna e senior na 50 plus e chance di 10 pa 4, inscripcion gratis pa nan sinti e dushi, e biaha di un yerba berde, un ambiente amical, nada di dal otro scop sportief. Ministerio di GMN ta mira e oportunidad aki como uno pa mas leu solamente cu decoracion. Nos kier stimula experiencia di movecion y interaccion entre hende y naturalesa. Un actividad principal cu nos ta bay organisa ta Blue Nation Nature Experience, o sea, experiencia di naturalesa di nos nacion blauw. Esaki lo tuma lugar diabierna 4 di juni na Bahia Beach. E lo ta un caminata special, lo cuminsa 7 or di anochi, caminda participante lo haci un paseo den scuridad di naturalesa di area di Bahia. Luz nan blauw lo guia e trayecto, creando un ambiente unico caminda hende por experiencia trankilidad, beyesa y misterio di nos naturalesa di un forma diferente. Participacion ta gratis. Kico ta e miho momento pa nos duna nos hungadonan, cu a hiba nos pueblo, hiba nos pueblo te aya, hiba nos nomber te aya. Pesey nos a crea The Blue Wave Festival, un momento cu despues di wega, tur ta uni tras di otro, nos ta den un caravana, nos ta bay Curaçao Festival Center, un evento completamente gratis, caminda nos ta honra nos hungadonan. No solamente nos hungadonan, pero tambe nos pueblo. Pasobra sin apoyo di nos pueblo, e hungadonan no a presta asina bon pa nos yega mundial. Ta pesey como CINEX tambe nos ta bay organisa conhuntamente cu nos partners y diferente stakeholders, dos evento importante caminda cu nos industria di negoshi, di partner por tambe presente, un na Kansas City y tambe un na Houston. Esun na Houston ta diabierna 12 di juni y na Kansas City 19 di juni. Caminda cu nos eigenlijk tin un plataforma pa stimula y tambe presenta e loke nos Corsou tin pa ofrece, pa di inversion, mas tambe oportunidad di exportacion den futuro. Caminda cu nos, conhuntamente cu nos sector priva y partner den sector priva, lo comunica esaki na nomber di gobierno di Corsou durante e siman di Blue Wave y tambe hopefully mirando Blue Wave tambe pa futuro, cu oportunidad mas esaki ta trece cu ne.